Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya zal jalali wal ikram. La haula wa la quwata illa billah aliyil azim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Allahumma ja'alna mahbuban fi qulubil mu'minin wal mu'minat. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Yang dihormati kali yang pertamo, yakninyo Bapak Pengurus Musala, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, imam khatib bila maulana jo tuanku, suluah benang adat limbago, suluah bapatang padam, palito bapatang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, nan bapucuak sabana bulek, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo. Kemudian seluruh ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Teristimewa yang kito hormati, yaitunyo guru kito basamo, Abuya, yang selalu membimbing, mengajak dan membawa kito kapado jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito berdoakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Abuya awak selalu diberikan kesehatan, umur yang panjang, dan dapek juo andaknyo kito mangaji patang pagi, siang jo malam, untuk bisa merasakan enaknya beragama Islam dan merasakan Allah itu dekat dengan kita. Umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, di tanai lantai, di lingkuang dindiang, di sukuik atok, yang mendengarkan suara pengeras keseluruhan, ambo hormati dan ambo muliakan. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam kini, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka maulang-ulang kaji, takalok manjago lupo maingekan. Semua itu adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pado diri kito malam kini. Kito simpulkan sajo puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat, yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yang telah menggulung tikar kebatilan, yang telah menegakkan tiang kebenaran, yang telah mengorbankan segalanya demi kepentingan umat dan agama. Beliau korbankan tenaga, harta, dan pemikiran. Bahkan satu yang paling baharago bagi beliau ialah roh ataupun nyawo. Nyawo yang membuat beliau hidup, beliau korbankan demi tegaknya agama yang diredai oleh Allah, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo selawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata-kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarologi lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu-ibu, bapak-bapak, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito nan basamo. Sakironyo beko dalam pangajian, kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, maklumlah dek bibia indak bapaga, dek lidah indak batulang. Banyak kecek ado nan sasek, banyak rundiang ado nan sumbiang, banyak kato ado nan latoh. Dek bagak kato talonsong, dek takuik kato tasuruik. Sabalun itu tarjadi, ibu bapak-bapak, mangko digantuangkan paua ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa ibu-ibu jo bapak, lai maaf lah? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah. Sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tulah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutuak lah dahan kayu jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang ibu bapak duduak, ambo ka mulai babicaro. Sikaduduak di tangah padang, dimakan urang tangah hari. Duduaklah ibu jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji lai, Pak, Bu? Iyo, laki jam bara awak mangaji ko? Jam 2. Hah? Oh, laki sudah. Kalau laki sudah, lai lamo, yo, Bu. Tapi kalau sajam 2 jam tu sabanta. Tapi kalau laki sudah, nah, tu lamo waktunyo. Sudah jam 2, jam 2 pulang, yo ndak? Sudah jam 3, jam 3 pulang. Lai talok di ibu jo bapak laki jam 1? Sabana lai? Ado ambo nan takao lah, Bang. Jadi, kini ibu bapak-bapak, kito namonyo maambiak barakaik. Sebab barakaik dari guru, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah. Ikolah yang dikatokan tungku tigo sajarangan, tali tigo sapilin. Indak buliah lo umpang ciek. Seandainyo umpang ciek, putuih salai, kandua salampih, rumik mamilah, mamapahnyo raso tak mungkin samparono. Kalau ndak dapek di kito barakaik guru, Pak, Bu, syafaat Nabi antah di mano talataknyo. Kalau syafaat Nabi ndak dapek dek awak, rahmat Allah antah kama. Makonyo ibu-ibu, bapak-bapak, nan tigo macam ko pado malam kini awak cari. Yang partamo, mancari barakaik guru. Iyo ndak? Ambo nak kini ibu-ibu, bapak-bapak, mambaco Batang Asrorul Mi'raj, yaitunyo maambiak barakaik di hadapan guru kito. Yaitunyo di muko buya awak mangaji, atau untuang dapek barakaik dari guru, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah. Amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, Pakaro Isra dan Mi'raj, ibu apak, sajak saisuak sampai kini carito ndak ka batuka doh. Sia nan guru nan kito undang, sia nan tuanku nan kito imbau, carito Isra dan Mi'raj itu ka itu je. Iyo, Bu. Pengen ndak apak-apak jo ibu-ibu mandanga carito baru? Ado ndak yang pengen mandanga carito baru? Seandainyo ado, ndak ado carito baru tu, Pak. Ndak ado carito Isra Mi'raj ko ndak baru doh. Itu ka itu nyo. Kalau dibilang-bilang tahun, mungkin lah baratuih tahun, Pak, Bu. Carito Isra Mi'raj tu ka itu nyo. Iyo ndak? Cuman baa mangko amuah jo awak pai mandanga? Hah? Oh, supayo ndak dapek dalam pikiran, iyo ndak? Nah, sabananyo apo? Kalau carito baru ndak ado, tapi kito taruih mandanganyo, kito adalah mengharapkan syafaat daripado Nabi Muhammad. Sebab syafaat tu, ibu apak, baharago bisuak di kampuang akhirat. Kalau kini yo ndak paralu doh syafaat Nabi ko. Tidoknyo apo gunonyo bisuak di kampuang akhirat. Kurang ka ditukuak, lamah ka dilawua, senteang nyato ka dibilek, anyuik nan ka dipintasi, taranam nan ka disilami, sompong nan ka ditumbuak, cabiak nan ka dijaik, akolah yang dikatokan syafaat daripado Rasulullah. Di dalam kitab Sarafal Anam, أرجو شفاعة أمين محمد، لو كنت أرتقب المعارم. Itu kalau ka batahlil urang-urang Syiah awak, Pak, Bu, mandoa kamatian ataupun tahlil di masjid wakatu hari Jumat, itu seringkali dibaco. Apa suaranyo? Mengharap aku akan syafaat daripado Nabi Muhammad, lau kuntu, seandainyo ado aku, irtakibu muharram, maracak akan barang nan haram. Lah talonsong mambuek doso, lah talampau malakukan kesalahan, dek ulah mampatuikan ati gadang, duya jo hawa napasu. Mangko di sikolah ibu apak kito minta pertolongan, yaitunyo syafaat daripado Nabi bisuak di kampuang akhirat. Salah satu jalan untuk mendapatkan syafaat Nabi adalah kito dangan carito Isra dan Mi'raj. Iyo, Bu? Walaupun tiok malam batuka-tuka buya jo tuanku nan datang, carito itu ka itu jo nyo. Iyo, Bu? Kito maambiak barakaik, kito baco batuangnyo, kito surahan bara takao. Ya. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Nabi Muhammad sabalun di-Isra dan di-Mi'rajkan ibu apak, inyo dioperasi dadonyo labiah dahulu. Aduh, dibersihkan hatinyo. Karano nan Isra dan Mi'raj ko Nabi Muhammad dipanggil oleh Allah untuk menemui Allah. Dan untuk bertemu dengan Allah, sabalun kito bertemu dengan Allah, hati harus kito bersihkan. Nabi Muhammad dioperasi dadanya ibu apak, limo kali pembedahan dada beliau. Bara kali, Bu? Limo kali. Badah yang partamo, di usianyo kanak-kanak, sadang asyik bamain jo Damrah, anak Halimatun Sa'diyah, saudara saredak jatuah dek baliau, tibo malaikat Jibril bapakaian putiah. Ditangkok Nabi awak ko ibu apak, dibawa ke suatu tempat, dioperasi dadanya ibu apak, dibersihkan hatinyo. Ako pembedahan dada yang pertama. Yang nomor dua, dada Nabi Muhammad itu dioperasi, dibersihkan hati beliau, yaitunyo wakatu beliau murahik. Apo yang dikatokan murahik? Takalo baligh berakal. Bedah yang nomor tiga dada Nabi Muhammad itu, yaitunyo setelah beliau baligh berakal. Bila yang keempat kali dada Nabi Muhammad dibersihkan hati beliau, yaitunya usia 40 tahun, inyo ka diangkek jadi rasul. Bila yang kelima, terakhir, ibu bapak-bapak, Nabi Muhammad dioperasi dadonyo, dibersihkan hatinyo, dicampakan alaqatu sauda, segumpal darah yang hitam, ibu bapak-bapak, yaitunyo di usia beliau 51 tahun, 8 bulan, 13 hari. Yaitunyo takalo beliau di-Isra dan dimi'rajkan. Ah, limo kali Nabi Muhammad ko dioperasi, Bu. Sungguahpun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang. Lahianyo kapa paniago, kok batinnyo kapa pai parang. Walaupun carito Nabi nan kito bukak inti sari untuak awak nan sabananyo. Kalau Nabi Muhammad tu nyo lah salamat, ibu bapak-bapak. Iyo ndak? Hanyo lai awak salaku umatnyo, apo yang tarjadi pado diri baliau adalah contoh tauladan untuak awak. Limo kali dada Nabi Muhammad dibersihkan hatinyo, dioperasi dadanya, awak nan lah salaku umatnyo, limo kali lo pambarsiahan hati awak dalam 24 jam. Ibu, lai limo kali. Kalau kurang limo kali, ndak barasiah hati. Kalau ndak barasiah hati, jangan harap kita bisa bertemu dengan Allah. Hati yang kotor, ibu bapak, debu-debu hati, karak-karak daki hati, ibu bapak, menghijab kita dengan Allah. Ndak akan bisa kita bertemu dengan Allah kalau hati kita ndak barasiah. Ah, mangkonyo kito bersihkan hati kito limo kali dalam 24 jam, sebagai ibu bapak kito menghadapkan diri sambia mambarasiahkan hati kito yang kotor. Ibu, lai barasiah hati, Ibu? Barasiah sangaik, yo ndak? Nah, hati den barasiah. Ndak ado ge sakik kapalo mancari urang, yo ndak? Nyo urang ati nan barasiah ko, babu. Kayo urang mato dak lalok. Banyak anak urang nyo berang juo. Ndak baranak urang nyo bari juo. Aku ati ndak barasiah. Iyo, Bu. Oto manaki, angoknyo sasak. Urang mamikua baban, baunyo sakik. Ayam nan batalua, ikuanyo padiah. Ah, ko ati kotor. Tolong bersihkan hati. Iyo, Bu. Iyo, Pak. Ah, karano ati Nabi Muhammad ko lah limo kali pambedahannyo, lah dibersihkan ati beliau, baru beliau ibu bapak berangkat menemui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perjalanan yang pertama adalah Isra. Ibu, ah, kendaraannyo Burak, unto doh. Kalau unto tu, ibu bapak, ndak Isra doh. Wakatu Nabi Isra dan Mi'raj, kendaraan darat namo ibu bapak, yaitunyo burak. Burak ko di sarugo sisuak. Jadi, takalo burak ka japuik ibu bapak, ah, tulah nan burak nan sikua ko, ah, sangaik malarat burak ko. Dalam sarugo burak kan baribu. Gapo-gapo, rancak-rancak, bagadang ati, gambira ria. Di dalam nan baribu ko, ibu bapak, tasuruih sikua sinan. Heranlah Jibril mamandangi. Eh, baa lah burak nan sikua ko. Kawannyo gapo yo kuih. Cimato bakalakahan, bulunyo kusuik. Tanyo dek Jibril, "Weh, burak! Baa ang ko? Ndak sanang tingga dalam sarugo? Kawan gapuak gadang-gadang, bulu licin-licin." Ah, nan kato burak, "Oh Jibril, yang mambuek badan ambo abih, cimato ambo bakalakahan, dagiang ambo lah abih, ambo kuruih masiak. Ambo mamikian tulisan nan tatulih di kaniang ambo." Ruponyo burak nan sikua ko, Bu, tatulih kalimah di kaniangnyo duo buah. Di atehnyo kalimah la ilaha illallah, di bawahnyo Muhammad Rasulullah. Iyo, Jibril, iyo. La ilaha illallah jaleh di ambo. Sia nan Allah tantu di ambo. Baa tu ambo dengan Allah jaleh di ambo. Tapi Muhammad Rasulullah ko sia tu? Di ma nyo kini? Sainggonyo ndak lamak lalu ambo mamikianyo, ndak lamak makan, ndak sejuk minum. Ruponyo nan burak ko, ibu apak, kuruih badannyo dek mamikiakan Muhammad Rasulullah nan tatulih di kaniang baliau. Burak jo rindu ka Nabi, Bu. Wah, lai rindu ka Nabi? Ai. A tando rindu awak? Banyak membaca selawat. Ah, dek kato-kato burak. Ah, nan kato Jibril, "Oh, burak, pucuak dicinto, ulam tibo, sumua digali, aia datang. Di angkau taniaik, di ambo tacinto. Tujuan ambo datang kamari, wahai burak, iyo ka manyapuik angkau, ka pambawo urang nan tatulih di kaniang angkau tu." Mandanga kaba anak bakian, ibu apak, sajuak nan bana dalam ati, sanang dalam kiro-kiro. Tagak lansuang burak, sap! Lansuang gapuak badannyo. Saku itu badannyo, lansuang bulek diri. Cimato nan bakalakahan, barasiah. Bulunyo nan kusuik, licin. Barasiah ambuang burak. Dek saking sanang ati ibu apak mandanga kaba barito, untuak mambawo urang nan tatulih di kaniangnyo, artinyo adalah untuak ka manamui Muhammad. Oh, lah barasiah ambuang burak. Sainggonyo lah tibo dakek Nabi Muhammad, ibu apak, nan burak ko barasiah ambuang nyo lai. Ruponyo nan burak ko, inyo ndak kenal dengan Nabi Muhammad. Walaupun tatulih di kaniangnyo, ibu apak, tapi inyo ndak kenal. Sainggonyo lah dakek Nabi Muhammad, nan burak ko, ibu apak, bakatodang-bakatodang nyo lai. Malanja ka ujuang, malanja ka pangka. Sainggonyo gadang ati. Ah, dek di dakek Nabi Muhammad barasiah ambuang, kaniang ariak ciek. Woi, burak! Yo. Ah, ndak tarati ang tu. Ni, ni, ni. Salamo ko nan rinduan, sainggo ndak lalok ang malam tu. Indak tamakan makanan, indak taminum aia. Dek saking marindukannyo, nan kini kuanyo ah. Burak ko, Pak Bu, sakali ariak tu anto. Malu kalua karingeknyo. Ko lah burak, ibu apak, saekor binatang, sakali ariak anto. Aniang. Manusia lah bara kali ariak. Nah, nak etong lah. Lah baganti-ganti lo urang nan tukang ariak. Buya lah silih berganti datang pai maariak awak. Iyo ndak? Nan buya di siko, buya dari lua, tuanku dari bagai macam penjuru datang pai maariak awak. Cuman banyak ariak buya tu kadang-kadang ndak mewarnai kehidupan awak. Bakato pantun urang Minangkabau, rami balainyo Batusangka, rami dek anak arang Kumango. Mandanga kaji bapatang tingga, tapi parangai takatujo. Urang mangaji, urang pagunjiang. Lah, apo kaba kau? Alun. Matulah. Baa. Si anu tu ah, banyak. Laki urang lagi ni. Ah, ko dengan kaji santiang ko. Duduak pado di muko. Ah, tapi di ma lapau sinan maota, di ma palanta sinan bakaba. Urang nan dibukaknyo tiok ari. Ndak sanang ati kalau ndak mambaco aib urang doh. Iyo. Iyo, Mak? Indak. Ka iyo tadi tu. Iyo, kajuak bana mangku, ye. Kalau mangaji, yo candu. Cuma macam urang lah labiah hobi, yo, yo dah. Ah, namonyo babunjiang. Ah, ko contoh pula. Sakali ari anto, artinyo adalah apo yang diperingatkan oleh guru-guru awak, ibu bapak, kaji yang diagiah, pelajaran yang diberikan kepada awak, ayo awak amalkan. Kok dilarang awak melakukan perbuatan yang salah, baranti tagak awak andaknyo. Ako ibu bapak kito lai kalah burak di awak. Ah, lai burak ko lah niang. Ah, nan kato Jibril ka Nabi Muhammad lai. Muhammad, iyo. Barangkek lai. Jadi, naiak Nabi ka ateh burak. Jibril di balakang mamacik tali kakang burak. Cuman burak ko jalannyo kancang, Bu. Labiah kancang pado pesawat, labiah capek pado helikopter, labiah cepat daripado travel. Wah, kancangnyo. Tagaknyo di nagari Makkah tu, ibu bapak-bapak, manghadoknyo kapado nagari Madinah. Barapa kilometer, ibu bapak, Makkah Madinah? Yaitunyo 450 kilo. Ah, tagak urang. Ah, alasan ayat, ibu bapak, yang dibaco di anak kito tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Apa sawahnyo? Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada suatu malam daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa, yang telah Kami berkahi sekelilingnya, agar Kami perlihatkan kepada Muhammad itu tanda-tanda kebesaran Kami, bahwa sesungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Malompek urang. Lompek salompek, ibu bapak, lansuang baranti. Dek karano lah baranti, ibu bapak, a nan kato Jibril kabake Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, fanzil, fasalli rakaatain." Turun dari burak, wahai Muhammad, laksanakan solat dua rakaat. Nabi Muhammad patuah ka guru. Sebab Nabi Muhammad jo malaikat Jibril tu, ibu bapak, ibarat guru dengan murid. Nabi Muhammad seorang murid, Jibril seorang guru. Mangkonyo Nabi Muhammad patuah ka gurunyo. Iyo, Bu? Wak lai patuah ka guru? Lai. Lai manyentuah Nabi wak. Kadang awak mangarengkang ka guru, eh. Guru baunjang, eh. Bayo, Bu. Tangga iman ka mati. Nabi Muhammad patuah. Sudah malaksanakan solat dua rakaat di masa itu, namonyo solat sunat biasa, ibu bapak, karano solat wajib alun ado lai. Ah, lah sudah Nabi sumbayang dua rakaat, naiak baliak ka ateh burak. Tibo di ateh burak, ditanyo dek Jibril, "Aina sholaita ya Muhammad?" Di mana angkau solat, wahai Muhammad? Ah, nan kato Nabi, "La adri ya Jibril, aku tidak tahu." Jadi, baa Nabi Muhammad ko nyo tawaduak. Alun lah ka tantu di Nabi Muhammad, ibu bapak, di ma nyo sumbayang, di ma nyo solat. Baribu tahun ke depan, ibu bapak, lah tantu di Rasulullah apa yang bakalan terjadi. Tapi kenapa ibu bapak nyo mangatokan, "La adri, aku tidak tahu"? Adalah sebagai memuliakan guru, ibu bapak. Namonyo beliau menghormati seorang guru, mangkonyo nyo cak-cak ndak tahu sajo. Akolah seorang murid yang tawaduak. Kalau Nabi Muhammad tu, ibu bapak, kalau dibilang mandiang, nyo ndak ado tandiangnyo. Wakil Presiden. Allah yang berkata, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Kalau indak karano angkau, wahai Muhammad, ambo indak mambuek alam ko. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul makhluk." Kalau tidak karenamu, wahai Muhammad, ambo indak ka mambuek mukhaluak nan banyak ko. Sagalo yang ado ko ambo buek, wahai Muhammad, adalah karena anda. Takah tu banalah kondisi junjuangan kito. Namun Nabi Muhammad, ibu bapak, kok kayo indak pernah maraso kayo, kok cadiak indak pernah maraso cadiak, kok hebat indak pernah maraso hebat. Tawaduaknyo tinggi, randah hatinyo indak ado tandingan. Iyo, kalau awak ka indak. Sanganek kayo digitu nalah, iduang banjak ka kaniang. Pandai nyapo urang, eh? Urang dipandang sabalah mato. Kok duduak di lapau lutuik tagak sabalah. Kota maruok ibu apak, atu tipu di awak. Ko Nabi Muhammad ibu apak, iyo bana patuik dicontoh ditauladani. Beliau King of King, raja di antara raja ibu apak. Namun beliau tidak pernah sombong, secuil apapun beliau tidak pernah sombong. Ibu, ya, Mak. Urang sombong-sombong tu banyak binasa. Penyebab Isra dan Mi'raj, ibu apak, kalau ditreang kaset ka balakang, iko kan dipotong tu. Saparo potongnyo, Mak. Penyebabnyo Nabi dikaja-kaja, ndak dibaco doh. Inyo dibadah, apa, di tapi Talago Zamzam, ndak dibaco doh. Kalau dipotong tu, Bu. Penyebabnyo Isra dan Mi'raj, ibu apak, yang mambuek manusia binasa, apa? Yaitunya tercengang dengan diri sendiri. Kalau lah tacangang awak jo badan awak sorang, ibu apak, baik dengan kekayaan, baik dengan postur tubuh, walaupun wajah awak yang cantik ataupun gagah, ilmu yang Allah berikan, tacangang awak, ibu apak, binaso kito ini. Yo, Pak? Awak kan dulu nan maraso. Soalnyo, wah, dengan santiang. Kenapa, yuk? Kami kali tu. Si basisa contohnyo, anak murid sajo lah bacakak di ateh udaro, ibu apak-apak. Tapi, Pak, tarati ado atinyo mancaliak anak murid main tinju, main tarajang, main pakuak, main ladiang di ateh udara. Ah, nan kato si basisa duduak tamanuang di janjang, ibu apak, mancaliak, manyaksikan anak muridnyo di ateh awang-awang, ibu apak, inyo bacakak main tinju, main taradang, barapi-rapi pedangnyo di udara. Ah, nan kato si basisa. Dalam hati ibu apak tidak terucap di lidahnyo, cuman hati saja yang berbicara. Ah, kato atinyo, "Ondeh-ndeh, anak murid den sajo lah takah itu. Kok kunolah aden salaku gurunyo." Ah, tu. Akibatnyo ibu apak dek maraso nan takah ko, si basisa mati dalam keadaan kafir. Dalam bantuan kapalo iblis ibu apak. Aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang arwah berpulang ka rahmatullah. Bagajo suri ka pangkalan pulang ka asa dahulunyo suri ka tanah nan sabingkah. Dalam bantuan ka iblis ibu apak angok putuih dari tubuah. Di narako jahanam baliau ubek salamo-lamonyo, Pak Abu. Aro, ko sifat ibu apak tercengang dengan diri sendiri. Ah, Nabi Muhammad ko dijauahannyo. Awak jauah lo deh. Yo, Pak. Yo, anu ka dibanggaan dah, Pak. Ko rancak ni ka dibanggaan. Alun sancak Siti Khadijah mak-mak lai. Oh, ko apak-apak ka dipanggaan den gagah. Alun sagah Nabi Yusuf awak lai. Oh, ko kayo nan ka dibanggaan, alun ka taikik kayo Nabi Sulaiman lai. Alai, di mana pun posisi ni, ibu apak, awak ko salalu ado urang di ati awak. A'lan sama'in sama Muhammad, Jibrilu qala lahu takadam. Aduh, di ateh langik ado langik, di ateh langik ado langik. Iyo, Bu. Iyo, Pak. Tu baliak kaji, ya. Nah, Islam ya, kaku tengok. Ah. Nah, kato Jibril, "Wahai Muhammad, angkau tadi solat di Thaibah, kamari nanti angkau akan hijrah, di siko angkau akan wafat, dan di siko pulo angkau akan dikuburkan." A makna hakikinyo, Pak, Bu? Nabi Muhammad diingatkan oleh gurunyo, Malaikat Jibril, "Kanalah, wahai Muhammad, angkau ka mati." Nyolong malangkah burak baru ibu apak, Nabi kito diingatkan dek Jibril, "Kanalah, angkau ka mati, wahai Muhammad." Ibu, awak takah tu lo. Kama jo kito bajalan, pai ziarah bagai, pai umroh bagai, pai ka Jakarta, pai ka Batam, kana kito akan mati. Mati ko mangaja awak taruih. Tidak seorang pun kito akan lepas dari kematian. Ibu, cuman balulukudiannyo. Kok di ambo sumbarang sajo, Pak, Bu. Apak-apak jo ibu-ibu dulu, bialah ambo kudian. Ataupun ambo kudian, bialah ibu-ibu jo apak-apak duluan. Samo aja. Nah, samo aja. Amat tinggal apak dulu. Iyo, sabab Al-Quran manggarisbawahi. Wahai sahabat, ya akhiwani, o adiak jo kakak, ayah jo umi, di dalam Al-Quran, ayat lah terjadi, kullu nafsin zaiqatul mauti. Satiok lah bernyawa akan maraso mati, oh, tidaklah dapek dibandiang lai. Adopun mati pasti terjadi, oh, antah ko patang, antah lah ko pagi. Antah di rumah, di kamar mandi, oh, antah di labuah sadang bajalan kaki, oh, antah di sawah batanam padi, oh, antah di ladang batanam ubi, oh, antah di balai pakanan rami, antahlah di rimbo sadang baburu babi, oh, antah di Makkah sadang lah naiak haji. Yang berpokok mati. Bahwa mati adalah mati, tahu asalnyo, Pak, Bu. Tapi hakikat orang perasaan menghadapi kematian, iko yang berbeda. Ado urang ka mati ko sanang. Batanang-tanang se, tidak nampak gelisah, tidak gelimpangan di tempat tidur, tidak bikin susah orang yang hidup, baa model ka lalok sajo, Pak, Bu. Ado juo urang ka mati ko keluh kesah. Tibo sabanta lah maluncua dari tampek tidua ibu bapak, kadang tapi kain nan didosoknyo. Kadang-kadang ibu bapaknyo managih utang, kadang-kadang ibu bapak buang aia gadangnyo, nyo tampuang, nyo lepakan ka tampek laloknyo. Babagai macam lah manusia ko dalam manghadapi sakaratul maut. Mangkonyo Nabi wajar ibu bapak mambaca doa yang tak pernah ditinggalkan dek Rasulullah. A doanyo, "Allahumma awin alayya fi sakaratil maut." Ya Allah, mudahkan juo lah, ya Allah, dalam manghadapi sakaratul maut. Nabi sajo, amak-amak jo apak-apak, ibadah inyo nan paliang banyak, hati inyo nan paliang barasiah, akhlak inyo nan paliang rancak. Namun beliau tetap berdoa kepada Allah agar sanang mati bisuak andanyo. Ibu, dibaco doa tu, doa. Tu saniat, Bu. Tu lo paralu kito mangaji, yaitunyo kajian sakaratul maut. Saciok anguak ka putuih, dilangkah salangkah ibu bapak, gantiang putuih biang ka cabiak. Kalau nak duduak kaji sakaratul maut ibu bapak, anyuik sarantau kito ruwenyo. Pak, oh, Bu, lai mangaji sakaratul maut awak? Rugi mah, Mak. Buya awak ado, guru kito ado. A namonyo kajian tasawuf, kalau kampuangnyo kaji tarikaik. Cubo, Mak. Di saat awak ka mati tu, ibu bapak-bapak, itu iblisnyo pengen awak ko tangga iman ka mati. Ndak ado iman awak pulang ka akhirat, ibu bapak, panuah gasak narako, niat daripado iblis. Mangkonyo satiok urang yang sakaratul maut, ibu bapak, iblis ko banyak yang akan manyesatkan awak. Di siko paralunyo kito kaji, yaitunyo kali sakaratul maut. Cari di ma adonyo, intai di ma enggoknyo, jan sampai kito ndak ado kaji nan bantuak itu, Pak, Bu. A namonyo? Kaji dalam manghadapi mabuak mati. Iyo, Bu? Tapi andaknyo awak jan mati-mati pajaah. Atu mati takaja. Sadang di sawah, paniang tibo, tagolek jatuah ka dalam sawah, mati. Kadang-kadang sadang maoyak di kaki limo, ibu apak, paniang tibo, lansuang barangkek kapa. Kadang-kadang ibu apak sadang maojek, maangkuik panumpang ilia mudiak, onda talambuik, awak jatuah, mati sakali. Tamasuak mati tidak baik, mati pajaah namonyo, mati tibo-tibo. Baa mangko rancak, ayo bajuang lo awak ibu apak. Dunia lo taruah, dunia lo kaji nan salamo ko kito tuntuik ka guru awak. Ah, di sinan ibu apak kito bajuang malawan iblis laknatullah, supayo kito ibu apak lai nan sabananyo kito barangkek. Ah, namonyo ibu apak, kajian sakaratul maut. Iyo, Pak. Kalau ndak ado ibu-ibu, tanyoan ka guru awak. Buya awak, guru-guru kito banyak. Jan disisihkan guru, Pak, Bu. Sabab nan guru ko samo ibaraik garamannyo. Baa nan garaman ko ibu apak, bilo tarasonyo garaman ko paralunyo. Batanyo ambo ka ibu-ibu. Bilo tarasonyo garaman ko fungsinyo lah, Pak? Bilo? Tarasonyo garaman ko pagunonyo kapan waktunyo, Pak, Bu? Bilo mangunyah. Ka mangunyah? Mangunyah. Ada. Lah, batua ko, Pak? Kalau nyalo, ai dah awak tu, Pak. Tarasonyo garaman ko pagunonyo katiko garaman ko lah tangga. Garaman ndak ado ibu apak, samba ka dimakan, tulang ayam talatak di muko awak. Oh, iyo paguno garaman kiro ai. Di ma lai garaman tu, ma lai ndak ado. Ah, mukasuiknyo, guru taraso pagunonyo ibu apak, setelah guru tidak, ndak ado lai. Bakato urang Minangkabau, disilau surek, surek lah ilang, dicaliak guru, guru lah mati. Di siko tarasonyo ibu apak, iyo paguno guru ko dek awak. Awak ko salagi hiduik guru awak, jan kito sio-siokan guru kito, Pak. Kadang-kadang indak. Guru sio-sioan sajo. Wak buang-buang waktu awak untuak baraja, untuak balajar, ibu apak ka manyalamian kito. Jan lai ibu apak, ambo sandiri lah, pernah nan guru ko banyak dinyo. Buya awak, ambo dulu mangaji di Pasantren Paramagek, Pak, Bu, Buya Anwar Sutan Marajo almarhum. Bilo tarasonyo, Pak, Bu, setelah beliau meninggal dunia. Nah, iyo, ado guru, ibu apak, ado nyo gurunyo. Ah, cuman tarasolah ibu apak, katiko baliau sudah tiada, iyo pagunolah guru kironyo. Ah, nan kini jangan kito sampai mansia-siakan guru awak, kito pagunoannyo. Baa caro pagunoannyo? Awak timbo isi dadonyo, awak tuntuik kajinyo ibu apak, balajar awak dinyo. Ako namonyo kito mampagunoan guru namonyo. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Tataruih salamet. Naiak Nabi ka ateh burak, malompek lah burak. Sap! Lompek nan kaduo, tibo di negeri Madian, Sajar Musa, tampek Nabi Musa dikaja dek Firaun, 8 ari 8 malam dikaja jo ladiang tajam. Sainggonyo nan Nabi Musa ibu apak sampai ka negeri Madian, lah lapeh dari perbatasan Bani Israel, nan Firaun ndak bisa lai. Sainggonyo lapeh buruan dalam rimbo, ibu apak, Nabi Musa ndak bisa dikaja lai. Wakatu Nabi Isra, ibu apak, sabagai mangenang sajarah, dibuek dek Rasulullah salat duo rakaat. Sudah sumbayang duo rakaat, baliak-baliak ka ateh burak, malompek di burak. Sap! Lompek nan katigo, tibo di Bukik Tursina, yaitunyo tampek Nabi Musa badialog langsung dengan Allah tanpa perantara. Di sinan pulo Nabi Musa manarimo mukjizat duo buah. Nan ciek, ibu bapak, tungkek bisa barubah jadi ula, nan kaduo tangannyo bacahayo malai satarang nan batu. Di Nabi Musa ko mukjizatnyo, Bu, tungkeknyo bisa barubah jadi ula galang, sarang tonggak tu. Tangannyo bacahayo. Aduh, lah sudah badialog dengan Allah, Nabi Musa ka turun, bininyo tingga di bawah sapurak namonyo. Ya Allah, yo. Ambo ka turun dari gunuang ka bawah, ndak nampak ambo kaki ambo doh, dek kalam. Gi ambo senter. Ha, dek. Masuak tangan ka katiak. Sa. Tangan, ya Allah. Iyo. Sa. Wah, cayo, eh. Wah, lamak ko. Ha, nampak sadoe, ha. Cirian lah surang. Cirian. Jadi, amak-amak jo apak-apak, Nabi Musa ko ilang akanyo mamatian. Ya Allah, di ma kontak e ko? Ka mati nan lekah e ko. Nah, kato Allah, "Wahai Musa, masuak ka katiak dia." Sa. Tangan e Allah, helo, sa, mati e. Ini Nabi Musa ko, ibu bapak, tangannyo kalau pengen bacayo, masuak ka katiak. Beko lah bacayo, pengen makin dorong lo dia. Ibu-ibu jo bapak tu cibo lo. Aku ibu-ibu tibo di rumah ni cibo lo nye. Anak cayo nan kalua lo, Bu. Bau ni nan lagi. Aku lagi ibu bapak. Alai, sabalun berpisah Allah dengan Nabi Musa, ibu bapak, a nan kato Allah kabake Nabi Musa, "Wahai Musa, iyo, tolong anda kerjakan suatu amalan, amalan tu untuak ambo gunonyo," nan kato Allah. Nan kato Nabi Musa, "Untuak Angkau, ya Allah, iyo, amalan untuak ambo." "Ah, tu, ya Allah, sedekah." "Tidak, sedekah itu untuk anda, wahai Musa." "Berpuasa, ya Allah." "Puasa itu untuk anda, wahai Musa." "Jihad, ya Allah." "Jihad itu untuk Angkau, wahai Musa. Tolong karajoan amalan, sampaikan kepada umat Angkau suatu ibadah yang untuk ambo." Ah, tu. Cangang Musa tu nan lah. Sadakah tu ambo yo. Puaso tu ambo yo. Jihad tu ambo yo. Tu a lai? Nan kato Allah, "Wahai Musa, amalan ibadah yang untuak ambo adalah tolong bangun tampek ibadah. Tolong buek musajik, tolong buek musala. Orang-orang yang membangun musala dan masjid, tempat-tempat ibadah, itu adalah untuk Aku," nan kato Allah. Ibu, ya muawak. Waduh, surau nan tabangkalai. Musajik nan alun sudah, pasantren nan alun sudah, wak sumbangkan harta awak tadi tu. A namonyo ibadah untuak Allah tu. Sumbayang Nabi duo rakaat, sudah tu baliak ka urang. Malompek dari urang. Sa! Lompek nan kaampek, tibo di Baitul Lahem atau Baitul Lahmi, tampek Nabi Isa dilahirkan. Nabi Isa, ibu bapak, induaknyo banamo Siti Maryam. Maryam seorang wanita cantik yang suci, ibu bapak, tidak pernah disentuh kaum laki-laki, tapi nyo malahirkan seorang anak. Tu Maryam tu. Ndak balaki tapi baanak. Ha. Padek, eh. Urang kini kalau nak bacontoh. Nyo ndak balaki tapi baanak. Tanyo rindu, eh. Pia! Iyo. Ba mangko baranak, laki ndak ado, awak manyontoh Maryam, ha. Kalau Maryam nyo baranak kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadang mandi di tapian aia, Bu, Maryam wong musuh-musuh badan, turun perintah dari Allah ka Jibril. "Ya Jibril, ya, sekarang anda turun ke permukaan bumi." "Ada apa, ya Allah?" "Maryam sadang mandi di batang aia. Tolong agiahnyo anak." Barangkek Jibril, merubah bantuak seorang pemuda yang tampan. Maryam sadang mangusuak-ngusuak badan di batang aia. Dicibuak dek Jibril bantuak urang. Ah, nan kato Maryam, "Woi! Cubo mandi ang, ya?" Nan kato Jibril, "Oh, Maryam, tanang sajolah. Ado ko ndak urang di kau, di kau." "Oh, ndak urang. Batua, batua, batua urang apo di den?" "Ambo Jibril, Maryam." "Oh. Manga pai?" "Ambo disuruah Allah maagiah anak untuak kau." "Oh, bana?" "Iyo." "Bana lah." Aniang je lengah. Diambiaknyo baju Maryam tu dek Jibril nan talatak di ateh batu. Diampuinyo duo banyu tu. Lansuang hamil Maryam ka kayu. Wah. Manapi Maryam ibu apak basigantuang ka kayu, sabanta tu juo lahia anak. Ah, namonyo awak saurang parampuan, laki tak ado, awak ndak pernah bapacar-pacaran, tapi anak ado. Cameh tibo gamang pun datang, baalah kato urang kampuang. Babunyiang urang dek gara-gara awak. Tibalah. Kandak Allah ka dipangan. Ndak dapek ladak padi, ladak bilah nan babuku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah juo nan ka laku. Iradatullah fauqa kulli iradah. Kandak Allah tu di ateh sagalo kandak tu, baa lai. Pulangkan sajo kapado Allah, barangkek Maryam ibu apak manuju kampuang. Ruponyo apo yang dikhawatirkan dek Siti Maryam? Iyo, kiro ibu apak, urang kampuang lai itu muncuang Maryam. "Woi Maryam, nyo salasai kamu tu. Ayah lai nan siak. Laki ndak ado, anak yo, ina ko ya." Maryam kan miang nyo. Alo kekecian awak lai. Manyerbu urang kampuang ibu apak kabake Siti Maryam sadang mangendong bayi yang sirah. Pada masa itu, ibu apak, Allah izinkan bayi mangecek. Akolah ibu apak anak ketek nan mangecek masa bayi, Nabi Isa ciek. Alai bayi wakatu Zulaikha bapacu-pacu jo Nabi Yusuf. Mangecek lai tu. Alai anak ketek ibu apak di zaman Jaures. Seorang wanita lacur ibu apak, nyo tuduah Jaures bazina jo nyo. Akhirnyo anak ketek ko mangatokan, "Ayah saya tukang bola kambiang. Aku anak ketek nan bisa mangecek ko." Ah, dek karano anak nginek ko mangecek, urang kampuang tu mamuak. Nginek babisiak. Akhirnyo ibu apak Siti Maryam terhindar dari perbuatan, yaitunyo sangko buruk urang kampuang, malakukan perbuatan yang terlarang. Apo yang dinamakan Nabi Isa, ibu apak. Wakatu Nabi Muhammad Asra, Nabi Muhammad mampir di sinan, sebagai mengenang sejarah, ibu apak, Nabi solat dua rakaat. Sudah sumbayang dua rakaat, baliak ka burak baliak. Malompek lah burak. Sa! Lompek nan kalimo tibo di Palestina. Di Masjidil Aqsa, di laman Masjidil Aqsa, ibu apak, ado anjiang sikua. Anjiang pamburu dosa. Di anjiang di laman Masjidil Aqsa, ibu apak, ado saekor. Ah, karano urang nan badoso datang ka sinan, urang nan baliang, urang nan pangicuah, urang nan indak jujur, ibu apak, dipacu di anjiang pamburu dosa. Ah, tu ibu apak sejarahnyo di Masjid Aqsa. Ado namonyo rantai adil namonyo. Segala macam ibu bapak rantai tu yang mamutuskan. Ah, namonyo barang pusako ibu bapak-bapak. Talatak di Masjid Aqsa. Ado lo di laman musajik batu gadang ciek. Diantak di Jibril tu juo. Tah! Balubang batu. Dikabek burak tu. Burak manuang di lua takabek di batu. Jibril junjuang kito masuak ka musajik. Nan burak manuang di lua. Nyo nan masuak musajik lah. Ha. Bangko nan buah. Nan burak tu, ah, salah lo, Bapak. Karano burak ko nyo sadar, nyo binatang. Nan binatang ko namo tu tadi kan. Nyo di lua, eh. Nah, dia tersinggung lah, wak. Ko ibu ko di lua, ko nyo pulang, nah. Dia disinggung, ko nyo pulang ni dia, nah. Nah. Iko kayo burak ko nyo sadar jo binatangnyo, inyo cukup di luar saja. Walaupun inyo sebagai pembawa Nabi Muhammad, duduak Nabi di pungguangnyo, namun ibu bapaknyo tetap di luar, karano inyo sadar dengan binatang. Langsuang Jibril masuak ka musajik. Tibo di mihrab, langsuang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Mandanga azan malaikat Jibril, turun sagalo nabi, Ibu Bapak, sajak Nabi Adam sampai kabake Nabi Isa. Ko santiangnyo abang malaikat Jibril, Pak. Lai ado juo nabi dan rasul tanpa terkecuali, sainggonyo malam 27 Rajab, setelah sampai Nabi Muhammad di Palestina, di Masjid Aqsa, turun nabi tanpa terkecuali, Pak, sajak Nabi Adam sampai kabake Nabi Isa. Bara banyaknyo nabi dan rasul, Pak, Bu? Bu, bara banyaknyo nabi dan rasul? 25. Ulang ngaji, ya. 1000. Ndak usah ka pasantren. 1000 lah. Ka TPA aja, di. 1000. Iyo, 25 nabi dan rasul. Nah, ulang ngaji. Hah? Ha, limo aja. Ha. Nabi dan rasul keseluruhan, sajak di Nabi Adam sampai kabake Nabi Muhammad, 124.000 orang banyak. Ibu, bah, tuih, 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 Bu, ha, tuih, nak boleh tuih. Nah, 124.000 orang, Ibu Bapak, diindang, ditampintari, dipiliah tak cie-cie, diseleksi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapek 313 orang. Ini yang menjadi rasul. Rasul sajo nabi indak? Dia lebih banyak nabi pado rasul. Ah, nan 313 urang ko, Ibu Bapak, diindang, ditampintari, dipiliah antah cie-cie, diseleksi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapek 25 orang, ini yang menjadi rasul pilihan. Ado namonyo dalam Al-Quran ka-25. Wajib apa dek mamak jo apak-apak? Kalau ndak apa, badoso awak die. Di apa, Pak? Deh. Di apa rasul 25 urang? Alun. Ha, sangaik lah. Mulah tanyo ko alun apa, mak lai pai ka Ulakan. Bali buku sinan sadak tipihnyo. Ado rasul 25 urang. Ko ndak ka pasa cincin. Urang jua tu. Hafal namo sajo dulu, beko mukjizatnyo, kalebihannyo, namo sajo dulu. Tausuah, eh. Wajib. Kalau siswa di sair, mapan. Dengan bismillah aku muloi manyusun nazam karangan ini, manyusun namo sagalo nabi, sagalo yang wajib kito imani. 25 rasul pilihan, namanya terukir dalam Al-Quran. Pangkeknyo tinggi dilabiahkan Tuhan, andaklah nazam di angan-angan. Mulo partamo si Nabi Adam, niniak manusia kapia Islam. Mulo asalnyo di Darussalam, ditampo Jibrail tanah saganggam. Kaduo Idris banyak risalat, manjadi nabi dengan risalat. Di dalam surga pernah bertempat, ke atas langit lalu berangkat. Katigo Nuh nabi yang sungguah, imannyo kuaik sarato tangguah, di puncak gunuang kapa balabuah, perintah Allah Tuhan yang sungguah. Tigo, Pak. Dibaco 25, habih je. Habih je. Tu makonyo awak, eh, dah. Yo, Bu. Urang Sesuak kan suko basair. Kun 13, badendangan urang Sesuak. Kini kan indak, eh. Ndak ado, eh. Dulu lah maso Sesuak ngagai dulu, badendang. Baramulo rukun 13, mano-mano nan 13, nan partamo niaik, nan kaduo. Ndak ado badendang. Ha, lo, ngenek dulu, ya. Ngenek dulu, ya. Ado bangko dewasa isuak ka jadi tuo, ibu bapak, tapi kalau rendang. Kini kan ado urang main rendang tu. Ibu, kito baliak kaji. Nan tigo urang, nan 25 urang ko, ibu bapak, diindang di tapi taruih, dipiliah taciek-ciek, diseleksi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hanyo dapek balimo. Apo nan kito udah tadi? Limo lai. Anu tadi? Limo Lasmi. Ah, nan balimo, wah, diindang di tapi taruih, dipiliah taciek-ciek, lolos ciek, ibu bapak, King of King, raja di antara raja, yaitu nyo nan luluih Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, ko nan baliau kito peringati, ibu bapak. Ah, lah bakumpua nan banyak ko. Dicek Jibril. Allah di ibu sampai ko. Allah Jibril. Nyo Adam lah tibo? Lah. Nabi Musa? Lah, lah, lah. Dek karano ibu bapak Nabi ko ndak ado yang katinggalan, baru ibu bapak malaksanakan solat dua rakaat. Untuak manjadi imam ibu bapak, tulak batundu Nabi nan banyak ko. Ha, buliah ko. Lamo surang lai imam tu. Nabi awaknyo kuniang lo matuang. Nah, kato Jibril, "Wahai Adam!" "Yo, Jibril." "Bajalan badan tuo, bakato badan pandai. Manusia pertama yang Allah ciptakan anda, wahai Adam. Sekarang anda jadi imam." Ah, nah, kato Nabi Adam, "Ndeh, Jibril, kok tuo umua yo ambo? Ambo nan partamo demi Allah manusia. Inyiak manusia ambo. Tapi, wahai Jibril, dalam sarugo dilarang dek Allah mamakan buah khuldi, ambo makan juo. Dek lamak rayuan tukang gaduah ketek batuka tu nan gadang. Dek lamak umbuak rayuan setan yang durjana, sitiawak talaga jo pantangan ambo tabao enduang. Yang pado akhianyo ambo makan buah khuldi. Sainggonyo, wahai Jibril, taniayo anak cucu dek gara-gara ambo. Nan kini ambo ka jadi imam, angkek tangan ambo." Ko Nabi Adam nan tahu ibu bapak. Nan kini ado lah. Candu imam. Mangawik dari muko. Kadang makan ndak salasai. Fatiah antah baauni, imam lah candu. Jadi imam tu ado lo sarai dah. Kadang banyak candu imam. Oh, di nana. Allah kata lah. Bapacu-pacu jadi imam. Nah, baa. Kalau dicukuik dulu rukun syaratnyo, nah, baa. Ah, dek karano Nabi Adam angkek tangan, Nabi Musa lai. "Musa!" Yang kata Jibril, "Ang imam." Gelar anda, wahai Musa, Kalamullah, pernah berdialog dengan Allah semasa dunia tanpa perantara. Sekarang anda jadi imam. Nah, kato Nabi Musa, "Ndeh, Jibril, kok gala ambo yo Kalamullah. Mangecek lansuang ambo jo Allah sisuak. Tapi ambo pamangka. Ha. Tensi 300 taruih. Sangaik tasingguang sirah limo." Jadi, Nabi Musa ko emosi, Pak. Emosi. Pamangka. Sahinggonyo kaum kabuti tampa api. Malancik manah teh. Ah, tu kekuatan Nabi Musa. Jadi, ambo parabo ni salah. Wang pabo ni salah imam tu. Kini balai. Bolo Nabi Ibrahim nai. "Ibrahim!" Namo Ibrahim tu? Nah, kato Jibril, "Anda jadi imam. Gelar anda adalah Khalilullah, artinya Tuhan Allah. Sekarang anda yang mengimami." Nah, kato Nabi Ibrahim, "Ndeh Jibril, kalau gala ambo yo Khalilullah, artinyo Tuhan Allah. Di langik ni katujuah ambo manuang nunggu kiamaik. Tapi itu jadi imam, ndak talok ambo." Baa? Ambo pernah baluto sisuak. Nah, uang baluto bali imam tu. Nah, ko ibu bapak. Jadi nabi-nabi namanya, ko ibu bapak, ado alasannyo untuak jadi imam, ndak talok jadi imam. Akia barai, tulak batundo, opo kopor, opo kopor, bijaksana Jibril ibu bapak, ditangkoknyo tangan Nabi Muhammad yang sabalah kida, diantanyo Rasulullah ka mihrab untuak jadi imam. Ko lah Nabi awak ibu bapak. Nyo ndak lo nyo ngecek-ngecek nyo contoh lo nyo. Nabi awak kan tahu duo. Wah, heboh. Nian-niannyo. Sanai nyo hebat mah. Ado juo imam kisah dek kato. Tapi nyo contoh tu. Ako lah Nabi awak kalabiahannyo. Akia barai mah, ako nyo Nabi Muhammad, imam sagalo rasul, imam sagalo nabi. Ndak talok Nabi nan banyak tu, ibu bapak, mangimami kalau ado Muhammad tagak di balakang. Kalau nan sabananyo ibu bapak, rasio buah nan sabananyo, baa Nabi nan banyak tu ndak talok mangimami, karano yang makmum di balakang Muhammad, ndak talok di Nabi nan banyak tu. Ako ibu bapak gengsi tuah Nabi Muhammad ko indak tabandiang. Artinyo tahu nati. Yo ndak? Awak kalau masuak santiang tu ndak boleh lah. Banyak ko dia ni, yo, ni. Boleh tu. Yo kan, dia tu. Ah, tu Nabi Muhammad dah, yang contoh tadi. Tuahnyo ndak kaliatan tu. Ko Rasulullah tu. Oh, kok ma tasabuik gagah, ibu bapak Nabi Yusuf tak gagah tasabuik. Yo ndak? Yo. Nabi Muhammad labiah gagah daripado tu. Tapi ndak pernah ni tuah nan bajan ibu bapak. Ndak ado tandiangan Nabi Muhammad ko doh. Di segi apo pun ndak ado tandingan. Nyo nomor wahid. Hebat. Patuik awak peringati Asra dan Mi'raj. Yo, Mak? Ah, lah sudah lah diimami di Nabi Muhammad. Lah sudah sumbayang, ibu bapak, Nabi nan banyak ko lah bubar tu. Sahinggo lah langak, lah sepi lah Masjid Aqsa tu. Taruih bajalan kalua, tibo di teras musajik, disonsong dek bidodari barampek urang. Di awak, Jibril, lansuang disonsong dek bidodari, ibu bapak, mangkuik aia tigo galeh. Sagaleh aia susu. Sagaleh aia tuak. Sagaleh putiah. Ah, nan kato Jibril, "Ikhtar ya Muhammad, pilihlah satu di antara tiga." Spontan Nabi Muhammad mamiliah maso itu, aia susu nan dipiliah. Bismillahirrahmanirrahim. Wajib, wajib, wajib. Ya, wajib. Jadi, bapak nan dipiliah di Nabi masa itu air susu. Ah, nan kato Jibril, "Sadaqta ya Muhammad, air susu nan kau piliah, nyampang ko air putiah nan kau piliah, wahai Muhammad, mangko rayalah umaik angkau ka samulia paha." Air susu bali Nabi susu. Mujua ko air putiah ni sana. Iyo, banyak tu. Iyo. Air susu dipiliah Nabi lah, banyak sadia. Ini kado tu. Diajan doa lu biasa. Dia cubo bia. Ulang dia bia. Tadi ulang bia, no. Ulang dia bia. Lu bia ka bapak nan dia. Ah, tu mujua, Bu, air susu. Ah, nan kato Jibril, "Benar angkau, wahai Muhammad, air susu yang kau pilih, nyampang kue tuak yang kau pilih, wahai Muhammad, mangko mabuaklah umaik angkau ka sadunia pakai." Sedangkan nan dipiliah dek Nabi, bapak tuak, banyak nyo umaik Nabi ko nan mabuak. Ado pesta perkawinan alek marapulai mah, jo mabuak kadang-kadang maresmiannyo. Di sanjo balagu-lagu, tangah malam bir di bawah meja lah anam dus. Aduh, meresmikan alek marapulai jo mabuak. Ko lah kini tajadi di kampuang ambo. Karano urang gen tak sanang ati. Anak sorang, sabuang lapeh ari patang, si bunsu tabaradiak. Bilo lai ko nak kini? Ha, dia panggia urang gen. Ko sagalo urang gen lah, ibu bapak, kadang-kadang lah mabuak-mabuak lo urang di rumah lah. Kadang urang gen kadang-kadang ditonton basamo lo, nan warang tadi. Nan pakaian tukang nyanyi tu sampik-sampik se. Nan mancaliak mamak jo kamanakan. Galak lagi. Mandirangai lo mancaliak surang mandirangai baju tu, sampik. Apolah ibu bapak yang marusak zaman bakini. Pi nan siko lo di kampuang ambo. Siko ndak ado. Iyo, Bu? Alangkah rancaknyo ndak, kok baralek awak. Diimbau atau dipanggia qori dan qoriah provinsi tu ka 10 urang. Dari sanjo malintiang baco Quran laki pukua 4. Baralah kami semuanya. Ini mah lai. Ambo salamo iduik, ibu bapak, sakali ambo pernah mahadirinyo, di Andurian kajadian. Memang qoriah provinsi ibu bapak nan baimbau 10 urang. Dari sanjo tu mana kaji lama ayo. Bismillah sajo lah tagak nu kaduo. 10 urang qori dan qoriah provinsi ibu bapak. Beko diagiah sadakahnyo beko, kok 300 surang, kok 500 paling tinggi. Mangaji samalam suntuak di rumah pesta perkawinan. Alangkah indahnya. Daripado bajoget-joget nak manganantuan, mabuak lah tibo pulo ibu bapak, judi lah datang pulo. Ah, namonyo laju maksiat kito meresmikan perkawinan anak cucu kito. Wajar kadang-kadang ibu bapak anak madah lah urang bi. Yo dah. Anak-anak kini yo bana apa-apa. Minta ampun awak ni. Ambo kini ibu bapak, yo bana salut ambo di guru-guru TPA. Manghadapi anak-anak kini, ibu bapak, yang madahnyo Allahu Rabbi, karengkangnyo Allahu Rabbi, bisanyo sabar, ibu bapak. Angkat tangan ambo. Ambo pernah dulu, ibu bapak-bapak, di Padang Magek. Urang rumah ambo kan nyo maaja anak TPA, Bu. Di pesantren. Dia pernah suatu kali, ambo ka maagiah pitih balanjo, nyo lah pai. Tapaso baturuik ka pasantren. Dicaliak lah rumah ko mah duit anak TPA. Ado 40 urang dari duit. Dicaliak urang, ko lah mamegang kain saruang. Iko lah mancikuik kapalo kawannyo. Iko jilbab nan padusi nan di. Ah, kecek ambo dalam ati ambo. Pakai ko nan diaduan bini tu ari weh. Ko tibo di den tundo jo kaki wah. Iyo. Ambo pernah diminta urang jadi guru TPA, Bu, ndak talok ambo. 3 juta aja buku sabulan, ndak. Ndak talok ambo, no. Apo mangka? Beko batudu-batudu kaki kalua, Jadi guru-guru TPA kini, ibu bapak, salut ambo. Ambo ndak talok doh, sampai kini, ibu bapak-bapak. Anak ambo barampek, ibu bapak-bapak, alun bisa ambo maaja. Baa mangko alun bisa? Kalau diaja di rumah, takareh muncuang aia mato lah banyak baik. Sanganeh awak kareh kecek awak, atinyo lah ibo, atinyo handak mangaji. Ha, diantaan ka TPA. Tibo di TPA tu, ka dipangah di guru, nyo kuati lah. Kari lakak, kari kenjuik, cibuang mangadu pulang. Den tumbuak muncuang aja. Iyo, kalau anak-anak tu kan dulu pulang tu. Jaleh nyo lah madah. Ah, nyo mangadu kenjuang. Ado awak salaku wali murid, awak tarimo lah tu. Apolah mangkonyo anak tu banyak nan salasai. Iyo, Bu? Di talok dah maaja anak awak. Talok, kota mah tu. Cubo lah ko iyo. Iyo dah, Bu. Mangkonyo di ibu bapak-bapak, anak-anak awak tu, aku ado ni mangadu pulang ndak paralu didanga. Kadang-kadang mandanga lo anak. Batarimo lo pangaduan anak. Apo lai? Takah tu nan guru manti surang lagi lai. Ah, surang lagi lai. Ah, rugi awak. Iyo, Bu. Ambo sampai kini, ambo ndak talok ambo maaja anak TPA. Bukannyo ndak ado tawaran lai. Kalau ambo, ambo yo sampai bangka. Ambo lah bangka-bangka malapui di tinju ambo beko. Ibu. Terus. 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 Jadi antaro Baitullahim jo Palestina, ibu bapak, Nabi Muhammad tadayuak-dayuak di ateh burak. Di sinan Nabi Muhammad mancaliak pamandangan, pamandangan yang memilukan, pemandangan yang menyedihkan, pemandangan yang mambuat hati Nabi Muhammad menjerit, air mata jatuh berderai, dan ada pemandangan yang indah. Pemandangan yang menawan, yang mambuek hati Nabi gembira, Nabi tersenyum. Bara pamandangan, Ibu Bapak? 17 sadoaranyo. Bara, Bu? 17. Oh, wahai lah sangat bano ya akiwani. Oh, adiak kakak, oh, ayah sarato umi. Di dalam Isra dan Mi'raj, oh, banyak peristiwa yang terjadi. Oh, 17 pamandangan, oh, nan diliek Nabi. Oh, duo lah nan sajo, kanalah ka dicontohi. Oh, 15 buah, yo nan ka lah dijauhi, yo nan ka lah dijauhi. 17 pamandangan, duo nan ka dicontoh, 15 dibuang jauah. Mano nan duo? Nan partamo nampak dek Nabi Muhammad, urang sadang bacocok tanam. Diantanyo, tak! Sabanta tu gadang tadi. Sabanta tu babuah. Sabanta tu masak. Diambiak sabik, ras, putuih rumpun. Pindah kamari, Ibu Bapak, nan basabik ko lah gadang lo, lah masak lo. Pindah kamari, Ibu Bapak, nan sudah baputuih ko lah gadang, lah masak lo. Samakin kancang manyabik ka muko, Ibu Bapak, di balakang padi lah manguniang. Sanang ati Nabi manjadi. Nah, kato Nabi ka Jibril, "Ya Jibril, iyo. Sia tu, sanang bana ati ambo mancaliak. Sakalinyo batanam, gilo manyabik bakapanjangan." Nah, kato Jibril, "Contoh umatmu, ya Muhammad." "Umaik ambo nan baru." "Umaik angkau nan rajin bersedekah. Umaik angkau nan jihad fisabilillah. Sainggonyo sakalinyo batanam, gilo manyabik bakapanjangan." Ako Ibu Bapak urang nan rajin basidakah, nan jihad fisabilillah. Memperjuangkan agama Allah, Ibu Bapak. "In tansurullah yansurukum." Siapa orang yang menolong agama Allah, inyo pasti ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baa caronyo manolong agama Allah zaman kini? Angkat senjatakah kita? Tidak. Ah, caronyo, angkuik urang ka surau, bao urang ka musajik. Ko lah jihad fisabilillah lah. Iyo, Bu. Ande-ande jo apak-apak iyo lah mandanga kaji. Tetangga, Bang. Ipa jo bisan bagai. Lai angkuik. Lamo lah mati. Utang awak, takalok jago lupo ingekan. Diajak ibu-ibu apak-apak. Sabab pahalo maajak ko dapek lo ko ibu-ibu apak-apak. Semakin banyak orang yang dapek awak ka jalan Allah, orang yang mangaji, orang yang datang ke masjid, orang yang datang ke musala, ibu apak, dek gara-gara muncul awak-awak, ado bonus yang Allah beri kabake awak. Bisa tanyo, baa mangko rajin nan ado sian tu, itu lah. Nah, kok ndak ado inyo datang ka musajik di den tu. Nah, iko tambahan pahala iko. Semakin banyak orang yang terajak, makin banyak bonus yang Allah agiah. Cuma kadang-kadang, "Nan lah, hai, mangaji banti lah kalian." Nah, ko ayo. Yo dah. Ambo di kampuang ibu bapak-bapak. Di Nagari Guguak, ambo kan imam Nagari Guguak, Bu. Sakali 15 ari ambo mangadokan wirid di musajik nagari. Malahan jamaah ko ibu bapak ambo japuik ka rumahnyo jo oto. Bu, tuko sadakah dah, eh? Nang. Nyo dari baco ke sadakah ni lah mulo pitih. Kita antak mah. Ko tu sadakah. Yo, Bu. Jadi, ibu bapak, sakali 15 ari ambo maado wirid di musajik nagari tu, ah. Ari jamaah ko ibu bapak ambo japuik jo oto ka rumahnyo. Sudah mangaji banta lo liak. Tigo kali Buya dari lua tu, kadang Angku Jali Sadana, kadang Buya Muhammad Nur, wakatu Angku Luki dulu, Angku Luki, tu baganti Buya tu. Anak kampek apo tu? Ah, giliran ambo bacaramah, Mak. Ha, sanjo manyampaian mamak lo. Lah sudah, diakui lah ka rumahnyo, beko dicamai lo. Ditintiang lo mangaji di tigo ni. Lah sudah mangaji, Mak, ambo anta lo ka rumahnyo. Tanpa bayar. Ado lagi pitih lah. Masarakah dia, kok balabiah saketek. Ha. Yo, musajik beko malaka. Jadi, bapak oto nan manyapuik ko dibali minyak. Aduh, yang penting masyarakat ko mangaji. Lai mangaji jo, Mak, banyaknyo nan hanyuik di dunia. Lai jo mangaji, Bapak, banyaknyo kito yang lalai, apolagi kok indak mangaji samo sakali. Iyo ndak? Kok lai awak mangaji, Bapak, nan lalok jago, nan lupo ingek. Urang bapikia ka nan buruak, tagagok mambuek salah, kalau kito lai mangaji. Di malam tadi kaji na taso na di den. Pangai den na di cungku tu. Ari ne bubah ni. Suak den bubah ni. Aduh, diulang na kaji. Makonyo ibu bapak, awak wirid sakali 15 ari, sasampik-sampik balai anak rajo lalu kan juo. Bara-bara sibuk awak mancari dunia, mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka balai, anak bini nan ka makan. Satu kali 15 ari, ibu bapak, awak luangkan waktu pai mangaji. Bana, di dunia matahari. Alun tantu ari ka siang, alun tasingik matoari, bagageh kalua rumah. Dima rumpun sinan malakeh, dima daun sinan mancotok, unjuak aja, ilia jo mudiak badolang di kampuang urang. Siang bapaneh, malam barambun, sarik ditangguang badan sorang. Ndak ado sia badan baiyo, samato-mato mancari dunia, yo, ai. Sakali 15 ari, inyo nak tibo lah, ai. Alangkah malangnyo manusia, ibu bapak yang tidak ado wirid. Wirid ko, ibu bapak, samo ibarat maoyak jujuak nan sawah tu. Wak bapadi, buruang banyak. Ha, dirantangan tali ka tangah sawah, ibu bapak. Dikabian tekong jo seng je. Wak mano pondok ni? Beko asa enggok buruang, tuntang. Tabang buruang kateh. Sudah tu ndak lamo beko nyo enggok lo dia. Asa enggok, tuntang. Lah tabang lo. Tiok enggok dienggang, tiok enggok dienggang. Yang pada akhir ibu bapak, nan buruang ko tabang jauah, salamaik padi di tangah sawah. Tapi kalau indak picayolah, Mak, aniang buruang makan padi. Ndak ado wirid, aniang. Kumbang baulang patang jo pagi, ibu bapak, mancik basarang di bangkanyo, ko kunamo jo piangan. Sainggonyo ibu bapak, padi kito nak pulang dah. Mangkonyo wirid nan sabananyo samo mawai jujuak jo. Iba agaknyo kadang-kadang, maaf mangecek, Bu. Urang bawirid ko pamaleh. Alhamdulillah, bia awak. Dia tu wirid. Jawab yang ada. Iyo, Bu. Ambo dari hati ka hati babicara, Bu. Ambo di kampuang ambo, ibu-ibu, bapak-bapak, maimbau buya ko mangaji, bukan untuak mancari pitih pambangunan, tidak. Ado lo kadang-kadang, Pak, di tampek lain, wirid ko, kan. Caliak lo, tiang tobuak. WC sudah kalami. Wah, ado wirid lah. Imbau buya. Pitih, bia sutang. Agak ado kadang-kadang dalam pangajian. Iyo. Kalau ambo ko, Pak, Bu, di kampuang, baitu doh. Maadoan pangajian bukan mancari dana pambangunan, tatapi baa masyarakat bisa mangaji. Tarang lagi dia. Oh, masalah sarakah ka buya namonyo, ibu bapak, nan guru tamuliakan, nan kaji dibesarkan. Ndak ado masyarakat basarakah pitih musajik ado, ibu bapak. A nan pintiangnyo, masyarakat ko bisanyo mangaji. Sadangkan takah itu mangaji di kampuang ambo, ibu bapak, Payo Tanam. Lai takah tu kajadian yang tajadi, Bu. Bara dahsyat-dahsyatnyo musibah, ibu bapak, di Payo Tanam. Di kampuang ambo sandiri. Nia Kurnia Sari tu, ibu bapak, a nan ka dibaco. Dakek di musajik ambo jadi imam tu. Malahan Nia Kurnia Sari tu tiok ari Jumaik nyo mantan tahlil ka ambo tu. Tahlil cengku. Tahlil Nia ko, induak ado, ayah ado. Ado nyo urang mati sisuak lai. Padohal ibu bapak lah bauriang 200 rupiah ciek. Paralu lo nyo mandahlilkan urang yang sudah maninggal. Itu nan senia tu. Karajo ngaleh urang. Mambantu ibu bapak ande bapaknyo. Ari Kamis ibu bapak, ari Jumaik manyaronyo mati, inyo bapesan ka induaknyo. Mak, yo Nia. Julu-julu amak ndak usahlah dilanjuikan lai. Julu-julu amak lah salasai, lah abih, ndak usah lanjuikan. Baa mangko takah tu Nia, Iyo, bisuak ndak ado urang ka mambayia lai. Itu ibu apak hari Kamis manjalang Jumat baliau mati. Lah ado ibu apak kato-kato bayang diagiah ka induaknyo. Anyo salamo ko julu-julu induaknyo inyo yang mambayar. Dek karano ibu apak mungkin ko raso nan lah tibo ibu apak, ndak usahlah ambo julu. Sia ka mambayia, silakan lai. Ako ibu apak seorang wanita yang cantik, yang ndak gengsinyo manjua goreng demi membantu kebutuhan rumah tangga. Ibu apak agaknyo ibu apak, karano Allah ndak lapeh awak. Mari umaik ibu apak, damamnyo maso itu, ndak buliah dek amaknyo pai manggaleh tu. Ndak usah pai manggaleh nian. Badan kurang sehat, ndak baa mah. Akhirnyo ibu apak tu mah kamatiannyo nan maimbau. Ah, baik mama. Nah, korban sagalo macam anak-anak mudo, lai mangaji sakali limo balari. Kok kunun indak samo sakali, antah apo nan tajadi, Pak. Ndak ado tu kan urang ko, eh. Ado mangaji ko lah, ibu-ibu, bapak-bapak. Anak-anak mudo, ndak ado pai ka surau pai mangaji. Apolai yo sabirek, Pak. Ko pamandangan tujuah baleh ko, ibu apak lah iyo, iyo, meh, ko kanyo. Yo kacuik jantuang manangah dia. Iyo, Pak. Ini marah ni. Alun. Kalau Bapak mangaji, itu balik jo. Kalau Bapak malu, piknyo, Pak. Mandoa kira ambo mah. Ambo kini ko ambiak barakaik. Mangaji dakek Buya. Ambo kecek urang mah, makan dakek mintuo, basilek dakek panika, mangaji dakek guru, paliang takuik urang. Ambo mangaji dakek guru pun pasanang ati ambo. Nah, takuik ambo lah. Padahal salah tunjuaknyo kok. Anang batua tadi tu, Tengku, kan? Ya, ini joko. Ni mama, acak mangaji dakek guru ko, Bang. Ambo ndak ado gereh. Tapi makan dakek mintuo yo sakan ambo. Ha. Langsuang ko. Tapi kalau mangaji dakek guru, ibu-ibu, bapak-bapak, ko ado ko talontuang baik mangaji, ko danguang talampau panjang. Tajawik ni indak barasiah, makrab indak tabao. Ado guru beko kabanyakan. Iyo, Bu. Ambo sabananyo, Bu, maambiak barakaik, patang salamire mambaco dakek Buya. Ibu, kito ansua mamaco pamandangan, ya. Bab tigo, limo paling banyak. Nah, ndak nak kan limo baleh, eh. Partamo, nampak dek Nabi Muhammad, ibu-ibu, bapak-bapak, urang bakuku tajam. Tibo Nyo garumeang ka wayah, rap, cabiak wajah. Lapeh ka dado ibo bakupak-kupak dadonyo. Marawuang mamakiak nan sakik. Tapi nyo garumeang. Ah, nan kato Nabi Muhammad, "Ya Jibril, iyo. Sia tu, ibo bana ambo mancaliak lah cabiak wajah jo dado kanai kukunyo. Nyo gawik juo. Contoh umatmu, ya Muhammad." Umaik ambo nan baru. Umaik angkau, wahai Muhammad, nan mamakan dagiang saudaranyo. Nan papunjiang saudara kapanjangan je. Mangaikkan saudaranyo sandiri. Mampapunjiang urang kampuang. Wah, mak, mak. Man ayyara akhahu, siapa orang yang mengaibkan saudaranya, sama laksana mamakan dagiang saudara sendiri. Makonyo awak ndak buliah babunjiang maaibkan urang doh. Alun ka mati mamak jo apak-apak lai, awak buruan urang, awak aibkan sasaurang, alun ka mati awak lai, sabalun kito karajoan parbuatan yang sama. Caliak inyo. Indak. Honda bautang ka kampuang. Lapeh ka bank. Itulah mah ka rumah tu. Baa, samo tu. Bini urang lagi ni. Nah, lah tu nampak lo Nabi Muhammad, urang manjek kayu api, Bu. Kayu api sabapan. Manjek tu. Ih, ni buah ni. Tambah, eh? Tambah. Injek tu. Ih, barek, tambah lai. Samakin barek baban, samakin nyo tumbuah. Tacangang lo Nabi. Kan dia paja. Lah jaleh baban barek, ndak talok, malah nyo tambah. Kok di awak namonyo baban barek, ibu bapak, 10 jadikan sambilan. Barek juo jadikan salapan. Barek juo jadikan tujuah, kapan perlu ampek juo limo. Iko makin nyo tukuak malah baban. Sia ko Jibril? Contoh umatmu, ya Muhammad. Umaik ambo nan baa? Umaik angkau nan lobo tamak ka pangkek. Ka pangkek. Jadi, pado urang nan salasai, nyo, nyo tak baleh nagari tu lai. Jo urang nan salasai tahu duit tu. Masarakaik nyo tangkuik ka salok musajik tu. Nyo, nyo pawali tu tujuan lain tu, nagari nyo. Jadi, pawali nagari tu kato lo, Mak, ndak salasai sagalo di tangannyo tu. Anyo ndak jadi camaik tu lai. Sampai kato ibu bapak, samakin tinggi katonyo, padohal nan sadang nyo paci ibu bapak ndak tauruih dinyo tu. Ako lai ibu bapak di akhirat bisuak, orang yang rakus kepada pangkat, tapi nan pangkek ko ndak bisa taamanah dinyo tu. Nah, di akhirat manjek kayu api, barek tambah, barek tambah, barek tambah. Dia ada sekolah? Aduh, kampuang bodoh tu. Ha. Mancalon jadi wali urang. Tigo je suaro ni. Ada yang boleh nari lah boleh. Tigo bilik tu, tentu dia ni. Kau bini jadi bijak. Sudah tu, nampak dek Nabi Muhammad, Bu, gajah kalua di batu ketek. Sap! Tibo di lua gadangnyo. Gajah tadi, setelah nyo gadang, ibu bapak, nan gajah ko tadi, nyo tundo-tundo batu ketek ko takanduang. Inyo pengen masuak ka dalam aia. Sia ko Jibril? Contoh umatmu, ya Muhammad. Umaik ambo nan baa ko? Umaik angkau muncuangnyo bacurah piuah. Urang ka kanai tak diagak. Ba muncuang curapak piuah ibu bapak bagaradang lek bihianyo. Ndak dikananyo urang ka kanai di muncuangnyo lo. Hati-hati ibu bapak nan lidah ko, ah. Panjangnyo sajangka ibu bapak. Luko kanai pisau, sabulan mungkin nyo sanang. Tapi luko kanai lidah, sampai ka pintu kubua takana juo. Iyo ndak, Bu? Tu mangkonyo papatah Minangkabau, minyak kalua di ateh batu dapek dikauik di kampuangan, tapi muncuang baserak di bawah angin, indak ka kampuang-kampuang lain. Bayang, Bu. Minyak kalua di ateh batu dapek dikauik dikampuangkan. Tapi kok muncuang baserak di bawah angin, indak ka kampuang-kampuang lain doh. Apo mukasuiknyo? Muncuang indak batangguang jawab. Bapisah urang laki bini dek gara muncuang. Bacakak urang sakampuang dek gara muncuang. Manyasa rasonyo muncuang nan kalua, pengen manarek kato-kato tu dia. Ndak bisa doh. Ako nan gajah kalua di batu ketek. Ibu, tu mangkonyo kato Datuak Parapatiah nan Sabatang, bapikia apo nan ka dikatokan, tapi pantang mangatokan apo nan tapikia. Ayo, yo dikiro-kiroi. Sudah tu, nampak dek Nabi Muhammad, urang manguntiang-nguntiang lidah. Taulu lidah, puih, puih. Taulu, puih. Lah mambunuah lidah, bapaknyo guntiang tu. Marauang manahan sakik, tapi lidah baguntiang taruih. Ya Jibril, sia ko? Contoh umatmu, ya Muhammad. Umaik ambo nan baa ko? Umaik angkau mangecekan lai, tapi indak pernah maaman keceknyo. Afala ta'qilun, kato Al-Quran, adakah anda tidak punya otak? Anda yang membicarakan, anda yang menyampaikan, tapi anda tidak pernah mengamalkan apa yang anda katakan. Ako kami-kami tukang otak. Oh, ngecek santiang. Tapi nak yang mana? Ibarat pincuran ibu bapak, sanang ai urang barasiahnyo. Tapi nan pincuran balum. Urang tarang sabalik ibu apak samo jo lilin, tapi nyo angin tapanggang. Apo ibu apak manguntiang-kuntiang lidah bisuak? Kok dapek andaknyo, bang. Dapek kaji diamalkan sampai ka urang, awak maamalkan kaji. Mulai dari diri awak, baru kito elo urang banyak, ibu bapak. Orang yang alim, orang yang banyak ilmunya, yang tidak mengamalkan ilmunyo, mako sama dengan iblis laknatullah. Banyak ilmu tapi ndak diamalkan ilmu, wak, iblis, wak. Itu untuak urang. Banyak, dapek ilmu ciek amal, dapek ilmu ciek amal, dapek ilmu ciek amal. Apo yang awak katoan, awak praktekkan dalam kehidupan awak. Aja hanyo pintar babicara sajo. Kok mangecek, yo santiang. Ha. Yo taek. Bayanglah, bayanglah. Aku cerita gitu. Sudah tu nampak lo di Nabi Muhammad, urang baranang di batang aia. Tapi batang aia ko darah di mano? Mangawik. Di saking busuaknyo darah jo nanah ko ibu apak dalam batang aia, pengen kalua kapalo ibu apak, tapi asa tacogo kapalonyo, tabu batu samo nyo. Mondok lo dia. Dek saking busuak anyihnyo darah jo nanah ko paruik, pengen mangaluan kapalo dari batang aia ko. Asa tajogok, pak, batu saramaya. Sainggonyo asa tajogok kapalo, dilabuik batu saramaya. Ya Jibril, dek sia tu, ibo bana ambo mancaliak. Baralah ka anyiah busuaknyo darah jo nanah, dikaluan kapalo, tapi ditebak jo batu saramaya. Siapakah itu, wahai Jibril? Contoh umatmu, ya Muhammad. Umaik ambo lah baru. Umaik angkau nan suko mamakan riba. Ako kito nan candu makan riba. Nyak kini. Sabab nan jua bali jo riba ko ibu apak ibarat telur di ujuang tanduk. Jua bali jo riba ko, ha? Setipis kulit bawang, ibarat telur di ujuang tanduk. Kalau ndak hati-hati ibu apak, jual beli akan jatuh kepada riba. Banyak kini ka di urang riba ko, patuik banyak masalah. Patuik alam ndak sanang, patuik alam ndak basahabat dengan manusia. Aduh, lah riba ju dikarajo manusia. Manjua anjiang riba. Baru riba, ain nyo ndak suci. Cubo sayo jua bali tu, ibu bapak suci ain. Nah, kini bagini urang ko lah, Pak. Pai ka dawa dibalinyo anjiang soto. Dari kampuang juo mah tu. Iyo. Aku ka dawa dengan pangulu, mau ko. Ndak buliah anjiang jua balian, Pak. Iyo, Bu. Ai. Manjua buah-buahan di ateh batang, ibu bapak, alun kareh dijuo lai. Cungko durian di kampuang ambo, ibu bapak, dilelang namonyo. Bungo baru lelang dia. Riba, baa mangko riba, ibu bapak? Baa mangko ribanyo? Ilmu binyo ndak ado. Bijo alun lo kareh lai. Bisa mametong di metong otang tu. Macam, kan? Ha, nyo kalau bubuahan tu jariang patuik bataruang, bataruang patuik batimbang, batimbang. Namo juo katu tu. Ari ko baru upek dipuji timbang baliak akan terjadi. Ah, mangkonyo dalam fikih bapak diatur sadolah. Ah, urang nak penting tu, Pak. Ah, mangkonyo riba tu lah sabuah kini. Kalau lai buah apak pinjam 10 bayia 11. Baka. Tukang kredit, urang sakampuang. Ha, dibaco nginangnyo tu. Tu ado urang baco ni. Nah, mama kadang-kadang tu lah, bakredit buat nan candu. Jilbab barana bali di 50, ibu apak lah santiang jilbab. Cuma bawa ka kredit nan paralu mak, tukang kredit masuak kampuang. Dia woyo-woyo kali ini dia teman. Dia lah, dia lah, dia, dia. Lagi lebih sibuk. Ditagiah 2.000 saminggu rumah awak. Baju 50.000 salasai jilbab sakali mah. Baju takah tu juo. Sagalo macam. Macam-macam kini, ibu bapak-bapak. Jadi, riba ko yang paling banyak parangai manusia zaman kini, ibu bapak-bapak. Sambuah. Iyo, Bu. Apolagi ibu bapak hasil riba ko masuak ka lambuang awak. Kemudian ibu bapak ko nyo aia, ibu bapak nyo barubah jadi darah. Ko makanan manjadi dagiang, dagiang yang tumbuah dari hasil riba ibu bapak, yang akan mambasuahnyo nanti aia malo narako di kampuang akhirat. Nah, makanyo kito kan kadang-kadang di mancaliak tetangga. Tangga lah warna baru. Dulu den kok. Iyo, alai pai ka dealer. Igi DP suta. Tak ni, Pak. Nah, tu mansuah na cibulan ati ibu. Kungkuang kangkang kasih ka bawah. Mau tahun. Nah, ado na ujan, ado paneh urang dealer, ya. Akia mah satahun jalan, Honda ditarik. Alai, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang. Direkam peti di saku ibu apak di sinan diago kali urang. Ado awaknyo, awak tuak nan taradu, pi siko pai ka kampuang. Nah, ado malah tu. Mah, tu dikaji. Wang antah. Bangih awak antah, nak kaberang awak antah. Ciik punya balian kan. Lanjut ka ma, ndak ado bali nangku, bali kampis, bali bunyi. Pamasuak lah namo. Pamasuak kan. Atau paralu je ibu bapak-bapak mangaji, namo mangaji hukum, mangaji fikih. Iyo, Bu? Ayo, di kito ndak ado katinggalan tiang dek awak mangaji, Pak, Bu. Sudah tu, nampak dek Nabi Muhammad, urang maadoi dagiang duo tenong. Satenong dagiang busuak balangau, baulek-ulek. Satenong urang raja. Diaduinyo. Tapi nan dimakannyo mamak jo apak-apak dagiang busuak balangau. Diambiaknyo ciek pawa ayam nan balangau tu, dimangdra, mangalabang langau tadi. Dek saking busuaknyo langau ko ibu, dagiang ko ibu apak, mutah kayaknyo, ndak isi paruik nan kalua. Tali-tali paruiknyo nan tacorok kalua, Pak. Dek saking busuaknyo. Tapi nyo ulang lo makan dia. Lah kalua isi paruik ibu apak, lah mutah kayak di kabusuakan, nyo batambuah makan baliak. Ha. Nan kato Nabi, "Ya Jibril, yo, sia tu, ibo bana ambo mancaliak, dagiang rancak ado, dagiang busuak balangau nan dimakannyo. Lah kalua tali paruik dek saking busuaknyo, ya Jibril, nyo ulang mamakan baliak." Nan kato Jibril, "Contoh umatmu, ya Muhammad." Umaik ambo tu baa tu. Umaik angkau, wahai Muhammad, nan halal lai, nan haram nan katuju dinyo. Bininyo ado, bini urang nan diintai-intai. Lakinyo ado, tapi nyo main jo laki urang. Orang yang bazina punya istri, punya suami, iko mamakan dengan busuak bisuak di kampuang akhirat. Balak. Padahal ko istri ado urang. Bapahalo gadang ibu bapak-bapak, Allah reda, Allah cintai. Pahala yang sangat besar bagi suami ibu bapak memberikan nafkah batin kepada istrinya. Tapi malah ibu bapak ndak di sinan dicorohannyo. Alah, galak kayak gitu, Pak. Waduh, langsung tahu baik dah, deh. Nah, katulah padusi. Kadang-kadang mau mangecek apak-apak. Urang padusi ko kalau di rumah ibu bapak ndak pandai nyo bagincu, ya. Babadak ndak pandai, busuak lantuang bakapanjangan. Tapi kalau kalua ibu bapak batuka coraknyo, inyo manggaya untuak laki-laki lain. Mau mangecek apak, Bu. Kadang-kadang pagawai di rumah ibu bapak masam muko ka laki. Nasi indak balatakan, sagalo macam indak diengahan. Tapi kalau di lua ibu bapak di kantor, mesraan jo urang lain, ditapuak ikua dari sekolah. Aku bisa makan daging busuak, kayu busuak. Hati gitu. Ah, makonyo paralu juo mangaji. Anak-anak cucu angkuik mangaji Islami dek tu. Nak mangetek jantuang dek. Iyo, Bu. Itu akibat inyo. Kalau akibat kampuang apo lai, Pak, Bu? Idza kasura waladu zina. Apabilo lah banyak anak zina bertebaran di muko dunia awak, qatabatur, mangko akan aia turun ka muko dunia awak. Bumarau aia badantang pare, Pak, Bu. Kalau banyak anak zina. Nah, beko tibo gempa lai. Kutuak Allah lai, Pak. Kalau kutuak Allah, dak talo dah tibo lah bala. Bala tu etik tu, eh. Yo, kalau bala, elok, Pak. Urang bazina tu bala tu. Kalau kutuak, dak talo tibo lah bala. Ado kutuak tu, Bu. Kalau kutuak tajadi di kampuang awak, sakampuang urang siang, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, langah gitu. Lah tibo jo bencana, ko dah kutuak Allah, Bu. Laknat Allah ndak talok ditulak jo laki tulak bala, Bu. Ah, salah satunyo ibu bapak nak mambuek laknat Allah, kutuak Allah tu datang. Urang nan durako ka ande apaknyo. Nan kaduo, ibu bapak, tajadinyo tanah sangketo, sampai kini indak sudah-sudah doh. Nan kecek si A den punyo, si B den punyo. Tibo di Rian, mak, tembak patui tu. Wah, kena urang tu, Mak. Ko sangketo. Hai! Laki-laki suko jo laki-laki, padusi samo padusi, ko kutuak Allah tu. Kalau zaman Nabi Lut, ibu bapak-bapak, diambuang bumi ko kateh dek Allah, Pak, dilacin ka bawah, ditembak jo batu barapi. Atu laknat Allah ndak bisa ditulak jo laki tulak bala. Tidak adakah di Sumatera Barat banyak ibu bapak laki-laki jo laki-laki, padusi jo padusi? Ndak bisa tangkok lah. Urang pacaran lah, laki padusi, padusi laki-laki, bisa tangkok. Lai mantuanyo nikah alun sabalun lah, alun doh. Nyanyiang nan kalam tangkok. Tapi kalau urang padusi jo padusi, laki-laki jo laki-laki, ndak bisa ditangkok. Baa ko, eh? Nyo ngopi-ngopi je sajo duo. Lampau ngopi-ngopi duo tu. Ko tibo padusi nyo pakai jilbab, minum di kafe. Beko ibu bapak masuak ka biliak nyo bakajo duo. Ndak bisa ditangkok urang kajo takah. Banyak ibu bapak di Minangkabau, di Sumatera Barat. Bencana patang ko, ibu bapak-bapak yang sangat dahsyat, Gunung Merapi lahar dingin ka bawah. Banjir bandang meluluhlantakkan ibu bapak Lembah Anai. Ah, tu. Itulah tu banyak terjadi. Cubo, ah, mangkonyo carito baliak ka kaji. Sakali duo hari, bapak anak-anak mudo tu bawa mangaji. Ko ndak mangaji, ko ndak, ah, antah, hei. Ijo, ijo, lidi, lidi, isuak, isuak, kini, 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 nengeh tu. Iyo, Mak. Ba, ka sana kaji, Bo. Ndak. Ah, iyo, Bo. Gas, ya, tadi. Yang mama beko bayang. Aku di barang. Ambo takuik buya bayang kabonyo, Pak. Mati lah. Buya bayang kaboi, kenapa kayak gini, Bo, ni? Ndak mampu doa dia. Kalau buya, kan bagi kawan tak? Dua hari dia, Pak. Kutuak guru nama tu. Kaji ko pada kayak guru nama. Aku sebuah dia ibu bapak, dia barakat kaji ibu bapak. Islam Minangkabau ko keseluruhannyo. Ba, kito mangaji, kito mangaji ko, ah, barakat guru ko nan paralu kito cari. Hidup ataupun mati guru awak, jangan sampai tersakiti guru awak. Kalau tasakik ati guru, ibu-ibu ati awak nak lari deh. Tatunggang kapa di lauik. Dah sampai kito ka Pulau Idaman dah. Yuk. Alhamdulillah. Kecil ya tadi kito dua deh. Ini lagi dua deh nak. Oh, mak, besok kan dua lagi samire. Cik pemenang leh. Cik ready. Wah, masa boleh kok. Kalau eh, Pak. Kurang jam kuih lah, Go. Tiga, Go. Tambah sikit lai. Lai nampak lambo lai? Nampak. Taruih. Sudah tu nampak dek Nabi Muhammad, sekelompok manusia ibu apak, nyo ambiak martel, nyo laka. Tumpang! Panah. Taserak bana, mancucur darah. Aduh, tumpang! Nyo sakik, mamakiak kapalo lah kapiang-kapiang nyo laka. Tumpang! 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 Bajabu-jabu kapalonyo. Nah, kato Nabi Muhammad, "Ya Jibril, sia tu ibo bana ambo mancaliak, lah pacah kapalonyo, lah taserak utak jo bana, darah lah mancucua kalua. Tapi nyo tutuik juo jo parakak basi." Nan kato Jibril, "Contoh umatmu, ya Muhammad." "Umaik ambo nan baa tu?" "Umaik angkau nan barek bana kapalo rukuak tagak. Sumbayang panjagaan, daulah maojek pasa Padang Sago, luhua lah lucuik. Daulah ka sawah jo ka ladang, asal ndak takarajoan. Dek lah latiah bangaleh di tangah balai, magrib pulang, nan ndak takarajo lo. Dek batanggang-tanggang malam di lapau sampai pukua 3, subuah lah anyuik." Urang nan barek rukuak tagak mah, malakak kapalo ka jo isuak di akhirat. Mangkonyo awak nan sumbayang ko, Pak, Bu, pokok galeh. Lah sampi-sampi balai anak rajo lalukan juo. Bara-bara sibuknyo awak mauruih dunia awak, sumbayang limo kali sahari samalam ko iyo ndak bisa diago-ago, Pak. Iyo ndak? Ndak ado gai gunonyo lah mamak jo apak-apak. Oh, awak mambangun musajik, awak urang dermawan, pasidakah, manyantuni anak yatim, tapi solat tidak berdiri, tidak ada artinya. Ndak ado gai guno itu nah lah, nak sumbayang lah. Oh gagah, oh kayo, bapangkek ka sumbayang, ndak ado gai guno di mato Allah. Bantuak buruak sumbayang rajin, baharago di mato Allah. Kaliang bantuak urang Kamerun. Di sumbayang rajin, di sayang na bengkang itu. Iyo ndak? Banyak awak sumbayang tu. Bina nan mudo, pi sado sikung, kin sumbayang sado, kin bo. Ndak ado sumbayang lai, iko antua, yo lah. Nan bedo bana balai mah, alah bansaik ndak ado sumbayang. Urang kayo pajo otonyo Fortuner, lai mudiak sumbayang bajamaah. Awak ini susah ibu apak, tangan manampuang mintak diisi, sumbayang ndak ado. Dikecek urang sumbayang, iyo, takut sumbayangnyo. Urang salingihnyo. Manampuang ko tu. Susah awak. Allah paling banci ka urang bansaik dak tiruntuang. Urang kayo ngin, lah aneh. Iyo dek kayonyo. Kadang otak ni kayo tu ah, deh. Eh, awan se otak kadang lo, ha. Ni waang lagi gitu nah. Iyo, napa, Bu? Apo banyak suruah kampuang ambo tu. Urang susah tu muncuang macam lapiah. Bulan puaso namonyo, urang tabang ambo salat tarawih. Hanyo pempek sate. Subhanallah. Mangaleh lah, lah sudah, urang tarawih, sudah ceramah, mangaleh lah. Kok indak? Urang nan tarawih, urang nan ceramah, hanyo mangaleh, jadi pitih. Iman nan ka berkah usaho. Iyo ndak? Banyak ka mama. Ado lah parah nyo kadang-kadang. Ambo ceramah di bulan puaso di Pitalah, Bang. Itu kan sate, kok. Wak perdana situ baceramah, ndak tantu sumbayang no, antah 20, antah 23, antah 11. Tanyo sate tu, "Bara sumbayang siko, Pak?" Antah 15, antah 18. Kok 11, 23 kan jadi letih tu. Alah, alah, tapakiak mah, ikut kan sumbayang. Kalau 11 jo 23 ado lah namo. Kau 15. Ayah pi mali sate nai sinangan. Bawalah ka banci tu lah. Rakai samantaro nak tantu ya. Ibu, aku solat. Sakali solat tingga, Pak, Bu, barapo lamonyo awak dirandam di narako? 100 tahun. Sakali aniang sumbayang tingga sajak bali baraka sampai angok kujua. Ndak taganti nan ciek tu lah, mamak jo bapak tu, mangkonyo dianjurkan dek guru-guru kito, kito mangkada solat. Nan kini ndak ado lah, kada ko ndak ado gaji lah. Nabi Muhammad tu kada deh. Itu nan kini, Pak. Nabi Muhammad kalau kada, sumbayang ndak tingga. Nyo nan kali kada ko, Mak, sumbayang tingga, nan rusak, nan binaso. Nan jaleh bana, nan katinggalan, disangaja ataupun tidak. Wajib qada. Nabi Muhammad ibu apak ndak ado mangkada, karano sumbayangnyo ndak ado nan tingga. Ah, kada. Nah, tu lah kini tu. Muhammad ni kada mayang, ang kada lo, santiang lawan Nabi. Kada santiang lawan Nabi. Ayo naik dulu kadang-kadang. Yo, urang lamo nak bia. Betul main bepuluah, mah kada awak. Pernah magek, Bu, pesantren magek. Ah, tu main kada, main bepuluah kan bulan Rajab tu. Sumbayang duo kali tu. Ada, Qada. Ada, qada. Salamo 40 hari, 40 malam solat bajamaah, alah tansujuik utang ka Allah. Kalau Buya Amiruddin ditanyo urang siso, Bu, Pak, nyo kalau main tahu tu. Kalau limo katunyo Buya Amiruddin tu, ah, sumbayang qada tu. Buya Kacalok. Qada nyo. Ayo. Tanyo urang, ndak dihukum nyo, weh. Baa mangkada Buya tadi, sumbayang awaknyo tingga. Laki mati, wah, alun tantu taganti utang ka Allah. Kan tu manjawab ininyo. Aku kena batal lo nan kada. Kada ado kaji deh. Ado kaji tu. Yo lah. Jan ka mamak lai ambo, wah. Mulai sumbayang mamak lai pesantren ni. Sumbayang tu. Tambah tahun sumbayang tingga. Satahun ni sumbayang tingga, etong lah bara waktu tu. Satahun ni lah sumbayang. Jan 3 tahun lai, satahun aniang. Walau di mereka, Ndak solat awak satahun, ibu bapak, barapa waktu solat yang harus kito ganti? Ibu? Nah, kan lamak lah sumbayang. Sayang, gai. Den nak sumbayang, gai, banyak pitih den ni. Den nak sumbayang, gai, banyak den ni. Tambah lah banyak, gai. Ya. Nah, kalau dia sanu lah, waktu mati ni sumbayang bansai je. Ah, bansai tu ukuran. Nan sumbayang ko dah ukuran bansai kayu, mah kewajiban kito kapado Allah Subhanahu. Ah, tanduak batuhan ka inyo. Ah, namo ritual ibadah, namo ibu bapak awak hadapkan diri awak ka Allah limo kali sahari samalam. Iko ibadah nan manyapuik mah. Ako salamo ni, Ciko sumbayang, ibadah ibu bapak nan manyapuik ko nyo, labiah ado, tibo sandiri. Anu sumbayang ko dijapuik dek Nabi. Taka tu lo parasenyo, Bu. Oh, batua mah, ini kaja ladiang deh sabalun pai. Dicikak kuan pisau, Bu, iya. Sabalun samirai. Sabudang tombak mah, sabiliak pisau tajam sabalun Nabi pai. Maka tu baliau ibu bapak mamparjuangkan solat. Ai, awak lamak ai. Guno tu awak lo tu ni, lo tu Nabi kito. Iyo ndak? Ah, makonyo kito nan pamali-mali sumbayang rajinlah baliak. Kok dapek berjamaah, tepat waktu, kito sempurnakan bacaannyo. Syariat, tarekat, hakikat, marifat, yo kito kaji sadoalahnyo. Syariat apo? Bersihkan bacaan awak, sempurnakan wudu awak, sempurnakan ruku awak, sempurnakan duduak awak. Apo syariat ibu bapak? Ah, nan hakiki. Kito naiak salampih ka dalam ibu bapak, mancari nan tolok. Ado hakiki nan sabananyo ibu bapak. Sabab, asyariatu bila hakikatu atila. Syariat kalau ndak ado pakai hakikat, ampo amai badai awak. Hakikatu bila syariatu batila. Hakikat sajo syariat ndak kito jalani, batal, ibaraik batang kayu tabangka di ulun-ulun. Baa makonyo yo, syariat, tarikat, hakikat, makrifat, baru boneh satangkai padi awak. Nan ampek ko ndak buliah tingga, Pak. Kalau bia lua pandan dulu ibu apak bapasan ka anak muridnyo, Angku Saleh Pengka. Baliau ahli ibadah. A nan keceknyo ka anak muridnyo. Kalian salasaian sajolah syariat, mudah-mudahan tibo di hakikat. Seandainyo syariat ndak salasai, jangan harap tibo di hakikat. Kalau ndak salasai syariat iko, Pak, jangan harap kito akan tibo di hakikat. Otak ni misalnyo. Tapi lah kito sampurnakan syariat awak sadonyo. Baru ibu apak pangaik datang di ati, Allah yang maangkat kito ka ateh. Mangko dalam dakwah syariat itu kan lah banyak nan cayia. Kok sumbayang namonyo lah duduaknyo wakatu. Kok Fatihah, kijing maco eh. Iyo. Apa, nah. Padahal syarat baco Fatihah tu lapan nah. Syarat niat tujuah. Syarat takbiratul ihram 12. Syarat baco Fatihah salapan. Syarat rukuk tigo. Bata syarat, bata masruk. Syarat kalau bata, rukun tawenong. Ayo, niat syaratnyo tujuah, syariatnyo. Kalau ndak tapakai nan tujuah tu, batal niat awak. Innamal a'malu binniyat. Hanyo sasungguahnyo amal tu kunci rasionyo dengan niat. Ah, tujuah syarat niat tu baru. Agak dari batu lai. Syarat ciek. Tu takbiratul ihram. Syaratnyo 12. Hakikinyo niat ibu apak. Manyalamaikkan batang tubuah kito dunia sampai ka akhirat. Sampurno niat awak, apak, salamaik tubuah kasta tu nan sampai ka akhirat. Tagak dari batu ibu apak, hakikinyo malapangan kubua awak. Lapang kubua dia. Takbiratul ihram ibu apak, lampu penerang dalam kubua, hakikinyo. Syaratnyo 12. Ha, kalau takameh nan 12 tu tarang pa kubua baru. Tarang baru semua bunyi kuliah. Di sumbayang rukun 12 ibu apak, hakikinyo dalam tu kubua. Pakaian, pakai minum yang sejuk, lampu penerang, atu paralunyo kito mangaji ni, Bapak. Solat, samalam suntuak mangkupahnyo lahia batin. Iyolah. Iyo, Bu? Iyo. Paham, paham, boleh? Bulan jauh mungkin tengah nampak. Ah, iyo, 12.30, Mak. Ambo minta maaf, Bu. Ah, iyo, 12.30. Mudah-mudahan saramirek awak. Ko malam lah bisuak, buya awak manamiak. Ah, guru-guru kito nan lain tu banyak enak. Ko mangaji yo bapak kini 12.30, ah. Badan siko, ati lah di rumah. Kasua lah nampak, bantal tabayang. Buya ko nak botak lah. Botak lai. Sembarang ngaji lai. Jadi, ibu bapak, jadi pado malam kini, pangajian tantang Asrar Amirat, yo mungkin sainggo tu kito kajinyo. Karano ari barek ka sawah, datang ari, oh, mamangkua jo awak ko, apo kaki tapakuak. Di tangah ari, mamangkua jo. Ah, kanai apo kaki. Jadi, pado malam kini, kok ado kato ambo nan talonsong, muncuang ambo nan tadorong, jo kato-kato caro manyampaian, ambo mohon maaf. Tapi, artinyo kaji dan pangajian milik Allah dan Rasul, hanyo ambo sakadar manyampaikan sajo. Kok ado kito nan tasingik di kato-kato ambo, ambo mohon maaf yang sadalam-dalamnyo. Baa di kito basamo lagi maaf, Bapak. Dari alhamdulillahirabbil alamin, kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan, bukan mamilang tando dek pandai, mamilang gunonyo untuak diamalkan. Tungkek amat galah dirajo, si Taba baliak dari pakan. Kok salah, tobatlah ambo, kok bana samo kito amalkan. Sambah jo titah dari muluik, karangan ati sanubari. Bari balabek ka dituruik, ampun jo rila pamanuhi. Atai-atai si bungo atai, lah kambang bungo sitawa. Walau tacacak jangguik ka lantai, manusia basipaik gawah. Marapati batalua ijau, jatuah ka lantai pacah balah. Lukonyo ati bukan dek pisau, tapi dek galatik ujuang lidah. Ndak ado gadang nan tak ratak, ndak ado manusia ndak punyo kasalahan. Sapandai-pandai tupai malompek, sakali-kali ka rawa juo. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek bilalainyo. Manusia tadorong dek cadiak pinta sarato jo kayonyo. Nyampang tajadi nan bakian, salamo ambo duduak di ateh kurusi nangko. Kapado Allah ambo mohon ampun, kabake guru-guru kito kasadonyo ambo mohon maaf. Baa kito samo lai, maaf, maaf. Hai. Alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.